are just being informed that His Holiness the Pope will be here in exactly 5 minutes' time. Sitque primum verbum nostrum: Gloria in altissimis Deo, et in terra pax, hominibus bona voluntatis. Gloria scilicet Deo, qui dedit in diebus nostris potestatem talem hominibus, ut vere in fines orbis terrae verba eorum pertingunt. Et in terra pax, ubi pro illo divino Redemptore Iesu legatione fungimur, qui veniens evangelizavit pacem, pacem isci longe et pacem isci prope, pacificans in sanguine crucis suae, sive quae in terris, sive quae in caelis sunt. Interim autem Deus pacis, qui eduxit de mortuis pastorem magnum ovium in sanguine testamenti aeterni, Dominum nostrum Iesum Christum, apset vos in omni bono, ut faciatis eius voluntatem, faciens ipse in vobis quod placeat coram se per Iesum Christum. Sit nomen Domini benedictum. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.